Kuthokozani Yehova nthawi ino yammawa. Ine Yehova wanaleta sonkhana malo ano imene nali tsiku limene langochulidwa kuti lidzakumana kuti lidzaphunzire wanthu amene simatha kuyipa koma koma ndi kulalikira bwinobwino. Inde Yehova tikupemphani kukhala nafe tisamalireni mmene tili malo ano kuti zimene athe kuliphunzitsa aphunzitsi wathu zikhale zikulowa mkati mwa mitima yathu zisamathe kutuluka ayi koma tizisungike kuti tikhale tikumva. Komanso Yehova kumene achokera ife akudaliranso ifeyo magome amenewo kuti ifeyo tikapita akape zimene tithe kutenga kuno tikutera Yehova likhala nafe tisamalireni mmene tili kuyamba service. Tilibe kupempha zambiri Yehova, tipemphera kuchokera mu dzina la Yesu Khristu mpulumutsi wathu tayamika. Amen. Amen. Odala ndiwo sewa oira mtima wao atao nane Mulungu ndiye wao odala ndiwo sewa oira mtima wao atao nane Mulungu ndiye wao. Yesu ndiye wao ndiye wao atao nane Mulungu Oni mpingo wangu tiyese chimwemwe kuti tafika ku tsiku la lero makamaka Mulungu alikomera mtima tifike malo ano komanso timupembedze mu nthawi ena sanakwanitse kumupembedza koma ifeyo kuti takhala nawo mwayi ndi chinthu cha mtengo wake wapatali. Choyamba ndi maganizo anu ndikutengeni kumene timachokera padera osiyanasiyana, magome osiyanasiyana. Ndikhulupirira kuti inuyo mumadziwa kuti pa chechi paja kapena nyumba yosonkhanirana muja tikakhala aliyense pali malo amene tinamuzolowera kuti wakuti amakhala pa mpando wakuti. Zimachitika zimachitika ndithu kuti tikaona kuti pakuti palibe munthu ndiye kuti munthuyo wadani wajomba ndiye kuti sanabwere. Chifukwa munthuyo sasuntha nkukakhala malo ena tsiku lina koma amapezeka pamalo pali pamene paja nthawi zonse. Zimachitika ndithu magome athu osiyanasiyana kuti matha kuloweza kuti wakuti amakhala pakuti. Ngati pa mpando paja titaona mutapeza kuti palibepo timadziwa kuti munthuyo ndiye kuti wadani ndiye kuti wajomba. Zimachitika. Ndiye chinalinso chimodzimodzi ndi kutengera nkhani ina imene inachitika zaka 1010 zapitazo Yesu Khristu asanabwere. Tiona m'buku lodziwika bwino limene ndi la 1 Samuel chapter 20 verse yake ikhale ya 18. 1 Samuel chapter 20 verse 18. 1 Samuel chapter 20 verse 18 pali mawu onena kuti tsono Jonathan ananena kwa Davide, mawa mwezi ukhala ndipo adzakufuna popeza kudzasoweka pamalo pako. 1 Samuel chapter 20 verse 18. Tikamaona nkhani imeneyi tikuona apo pakuti inali nthawi yonena kuti kuchipangano chakale mwezi ukakhala pamakhala kukumana kwa mtundu wina wake kumene ana a Israeli amayenera kukumana mwezi ukatani mwezi ukakhala. Ndithu
samayenera kuti munthu ajombe pa mkumano umenewo. Koma Davide anasankha kuti ineyo sindikakhalapo chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti panali udani pakati pa mfumu Saulo komanso iyeyo Davide. Ndiye anapanga plani imeneyo kuti ineyo sindikapezekako, koma Jonathan ananena mawu kunena kuti ngati iweyo sungapezekako pamalo pako paja ifeyo tinakuzolowera kapena anthu onse anakuzolowera kuti umakhala apa. Pamalo paja pakakhala popanda munthu, anthu akakusowa, angakhale mfumu imene idzakusowa. Ndipo ukakasoweka pamalo paja kuti pampando pako pamalo pako padzakhala popanda dani, padzakhala popanda munthu. Zimene ndimafotokoza zija kuti kumadera athu osiyanasiyana pamakhala malo amene timaloweza wakuti amakhala pakuti. Apa patikuonanso kuti Davide amadziwika ndi malo amene amakhala, kuti Davide akangoti wabwera pa mkumano uno amakhala pamalo ati pamalo amenewo. Ndipo ngati palibepo zimaonetsa kuti Davide wasoweka pamalopo. Tikufuna tiphunzire chani mu nkhani imeneyi? Ifeyonso tili ndi mkumano wina wake umene timayenera kuchita mukudziwa tsiku lililonse loyamba la chani? La Sabata. Pamakhala mkumano wina uliwonse umene pamakhala tinapangana ndi Mulungu kuti ifeyo tizisonkhana pa tsiku loyamba la Sabata. Mulungu anatilamulira ndi mkumano umene uja. Ndipo kumagome kwathu kuja pamakhala malo amene inuyo amakuzolowera ndi kuti wakuti tikanena kuti wabwera amakhala pali pamenepo. Ngati inuyo palibepo, Bible kunena kuti Davide, Jonathan anauza Davide kunena kuti pamalo pako ngati padzakhala popanda munthu ndiye kuti udzasoweka. Ndi chinthu chabwino kuti tiphunzire zakusonkhana mu tsiku la lero kuchokera pa vesi imeneyi. Kusonkhana chifukwa chani anthu ifeyo akhristu makamaka anthu ambiri amene mwina tangolowa kumene mu mpingo sitifuna kusonkhana ayi. Timakhala ndi zifukwa zathu zonena kuti nayi ineyo sindipita kosonkhana kwazizira kwambiri mmene kuzizidira mwene. Chifukwa tinagwirizana kuti tizikumana ili koloko, koma umaganiza kuti pamalo pako pasakhale popanda munthu tsiku limenelo. Umasankha ndithu kuti ineyo ndasankha kuti pamalo panga sipakhala chani? Sipakhala munthu. Koma zindikirani kunena kuti pa vesi imeneyi akuti udzasoweka ndi ndani? Choyamba umasoweka ndi Mulungu. Saulo akanamusowa Davide ngati sanapezeke pamalo pake. Ifenso tili ndi mfumu yathu imene ili Yesu Khristu. Ngati ifeyo sitionekera pamalo osonkhana tsiku loyamba la Sabata, mfumu yathu imatani? Imatisowa. Timamva ndithu kuti mfumuyo imamva kuti ndakusowa wakuti. Kumbukirani Yesu Khristu asanamwalire popereka chiphunzitso cha mgonero wa Ambuye ananena mawu kunena kuti sindidzamwanso chipatso ichi cha mpesa kufikira ndidzamwa ndi inu mu ufumu wakumwamba. Ndi Yesu Khristu amakhala nafe mu ufumu umene muli mu mpingo tsiku loyamba lililonse la chani? La Sabata. Yesu Khristu amakhala nafe. Ngati ifeyo sitisonkhana, mfumu yathu Yesu Khristu amene amakhala nafe pa tsiku loyamba la Sabata amatisowa. Kodi chinthu chabwino kuti inuyo abale mfumu yathu izitisowa chifukwa choti tatanganidwa ndi zinthu zina zake. Kodi inuyo mungasankhe ndani pakati pa mfumu yathu, mfumu yayikulu, ndi zintchito zanu zosiyanasiyana zimene mumagwira kunena kuti ineyo sindipita kosonkhana, kuli bwino mfumu yanga indisowe, koma ine bora ndipite ku zintchito zina. Kodi inuyo mukakhala mmalingalira zotani? Mungasankhe chani? Muzisoweka ndi mfumu. Komanso chinthu china chimene tikuona pamenepa timasowedwanso ndi abale. Pa Aheberi chapter 10 verse ya 24 tiwerenge buku limene. Aheberi chapter 10 verse yake ikhale ya 24. Tiona poso pamene kodi ndi ndaniso amene amatisowa makamaka ngati ifeyo pamalo pathu pakhala kuti mpopanda munthu. Mu Aheberi chapter 10 verse yake ya 24. Mu Aheberi chapter 10 verse ya 24 akunena kuti ndipo tiganizirane wina ndi mnzake kuti tifulumizane ku chikondano ndi ntchito zabwino.
osaleka kusonkhana kwanu pamodzi monga amachita ena, komanso tidandaulirani ndi kukongoza monga momwe muona tsiku lili kuyandika. Pa vesi ya 24 akunena kuti tiganizirane wina ndi ndani ndi nzake. Kodi ndi ndani amatisowa? Abale athu mu mpingo amatisowa ngati ifeyo sili kusonkhana. Amatisowa abale athu. Chifukwa ifeyo timayenera kupezeka pakati pa abale athu mu nthawi imeneyo, nthawi ya kusonkhana. Chifukwa chati tikuyenera kupezeka pamalo pamene pali abale athu. Timalimbikitsana, kumbukirani tikamayimba nyimbo timalankhulana wina ndi nzake. Tikamalankhulana ndi kuti ife timalimbikitsana. Ndiye pamene pakunena kuti tiziganizirana ngati iweyo sunasonkhane ngati pampando pako kapena pamalo pako pamene umakhala paja pamapezeka kuti palibe munthu tsiku loyamba la Sabata, ndiye kuti iweyo suganizira anzako, ndiye kuti anzako aja amakusowa. Wina kumanena kuti koma pamenepo ndiye kuti palibe lamulo la direct lonena kuti ndisi pamalo panga pasamakhale popanda munthu nditha kujoga pamene ndingafundire. Koma Bible limene likunenera pa verse ya 25 akunena kuti ndilamulo limenelo likusonyeza kuti ndilamulo osaleka kusonkhana pamodzi. Sakunena kuti koma nthawi zina muzisonkhanapo, sakunena zimenezo. Koma kunena kuti osaleka kusonkhana pamodzi ndi chizolowezi cha anthu ena lero lino kusasonkhana. Zimachitika kuti timasankha kuti ineyo ndisasonkhane. Koma ndiye kuti kuphwanya lamulo la Mulungu lonena kuti osaleka kusonkhana kwanu pamodzi. Akuti ena nthawi imeneyo mu first century amapanga zimenezo samasonkhana. Leronso aliponso anthu ena amene sasonkhana. Especially anthu amene angolowa kumene mu mpingo amasankha kuti ineyo ndisasonkhane. Chifukwa choti ineyo ndimagwira ntchito kaya zosiyana-siyana, ndimagwira ntchito yolemekezeka kwambiri, na ineyo ngati sindikapezeka kuntchitoko ndiye kuti zinthu zonse ziyenda. Koma kuti lamulo la Mulungu, lamulo la mfumu yathu yayikulu ndi lamulo la munthu wina, kodi inu mumverana? Ofunika kuti ndimumvere wamkulukuluyo. Chifukwa akunena kuti ngati ifeyo titero tizisonkhana pamodzi timaganizirana wina ndi nzake abale okha, komanso ndi lamulo la ndani? Ndi lamulo la Mulungu. Komanso kusonkhana ndi kwabwino chifukwa timaonetsa kuti mu zonse zimene ifeyo timachita timamuyika Mulungu patsogolo. Mateyu chapter 6 verse ya 33 pali mawu onena kuti muyambe mwafuna ufumu wachani wakumwamba. Timanena kuti ufumu wakumwamba ndi ulamuliro umene kumwamba kunapereka. Ndiye ulamuliro umene kumwamba kunapereka ndionena kuti ifeyo tizisonkhana. Tisonkhane tsiku liti loyamba la Sabata. Tichite magawo onse asanu. Ngati wina sapanga nawo zimenezo ndiye kuti iye akuphwanya dala lamulo la Mulungu. Komanso akuonetsa kuti chimene iye amafuna mu moyo wake pa dziko lapansi pano, chimene amafuna poyamba ndiye kuti za dziko lapansi osati ufumu wakumwambayi. Kumbukirani Davide, amene mwana wake wa Davide amene ali Solomo anachita zambiri mu dziko lapansi. Anachita zambiri mu dziko lapansi, analawa za chuma, za akazi, kazi. Koma pa machero ake ananena kuti koma ineyo ndayesa zonsezo, koma machero onse a zinthu zonsezo nchabwino iweyo uopeta Mulungu kusunga malamulo ake. Chifukwa izi ndiyo ntchito yonse imene Mulungu anamuyikira munthu pa dziko lachani? Pa dziko lapansi. Ndiye ngati iweyo ukunena kuti ineyo sindisonkhana mwina pa chifukwa zakuti zakuti, ndiye kuti uonetsa kuti chimene iweyo uyika patsogolo zinthu zinazo osati Mulungu. Komanso kuonetsa kunena kuti chimene iweyo Mulungu anakuyikira pa dziko lapansi sikuti umuope Mulungu ayi, koma uziopa zinthu zinazo. Kodi ineyo mumaopa ziti? Abale mwambuye, mumaopa chani? Timaopa Mulungu kapena timalemekeza maulamuliro a dziko lapansi? Kodi tikamasonkhana timapita osonkhana ndi chisangalalo ngati mmene Davide ananenera mu Masalimo 122 verse 1 pamene akunena kuti ndinasangalala pamene ananditiye ku nyumba ya Yehova? Kodi timapita ndi chisangalalo kapena timapita chifukwa choti chabe takakamizika nthawi imeneyo? Koma tizindikire kuti ngati sitisonkhana ndiye kuti tikuchimwira Mulungu.
tikumuchimwira Mulungu. Wina kumati ndiye tchimo la kusasonkhana ngati pamalo pangapo panalibe popanda munthu ndililabe bwanji. Chiwanthu ena amanena kuti kulapa ndi kusiya. Ndiye kuti kutanthauza kuti ndikangofika wosonkhana kuja ndiye kuti tchimo lija ndalilapa ineyo. Koma mmene taonera mavesi waonera kuti ngati iweyo pamalo pako sipakhala popanda munthu, woyamba amene umakhumudwitsa ndi Mulungu, umakhumudwitsanso abale. Mmathayi chapter 5 verse 23 amanena kuti ngati iweyo kufuna ukapereka mtulo wako kwa Mulungu, ngati wadziwa kuti unakhumudwitsana ndi m'bale wako, choyamba choyenera kuti chati uyanjanitsidwe ndi m'bale wako. Kenako ukapereke mtulo wako kwa ndani? Kwa Mulungu. Ndizo sonyeza kuti bankhani yakusonkhana sikunena kuti kungosiya unena kuti basi tsiku lina wabwera sunasonkhane mawiki kaya 4 apitawo lero wabwera tsiku loyamba la Sabata. Then kunena kuti ineyo basi pamene pazotanthauza kuti ndalapa. Chifukwa sunayanjane nawo abale ako. Choyamba abale ako ndiye kuti auze kunena kuti abale anga ineyo munandiona ndinakusowani pambado pangapa pamalo pangapa panalibe popanda munthu. Ndinachomba chifukwa chakuti chakuti. Koma ineyo pepani mundikhululukire chifukwa sindinaonetse chikondi choti ndimakusowani abale anga. Chifukwa ngati munthu akusonkhana ndiye kuti akuonesa kuti amawasowa abale anga, alinacho chikhumbo choti nthawi zonse azikumana nawo abale ake. Koma ngati munthu uja sakusonkhana ndiye kuti amaonesa kuti sakusamala. Kuti ndi bambo wa mtundu wanji woti anga kungochoka pakhomo osasazika ana ake pakhomo, basi kungopita uko masiku 3 wakhalako uko kungobwera pakhomo, basi kungokhala tu osalakolako kena kaliposa. Kodi ndingamone kuti bambo ndi munthu wa mtundu wanji. Osanena kuti ananga ineyo munaona kuti ndatalira masiku 3 wa ndinapita kwakuti kwakuti ndipo chinandisokoneza chakuti. Koma akufika basi tu ndipo tilimutenga kuti bambo sakusamala zainuyo. Ndiye bankhani ya tchimo la kusasonkhana kalapidwe kake kuonera kuti tiululire abale zimene zinapangisa kuti ife ndi Satani tisasonkhane. Kenako abale aja atithandize kupemphera kwa ndani? Kwa Mulungu wake. Mwina mkutheka abale inuyo muli ndi chisimo chimenechi chokusasonkhana, koma tizindikire kuti pamalo pano pakakhala popanda munthu ndiye kuti ifeyo timasoweka. Komanso ifeyo ngati timasoweka ndi ndani? Ndiye kuti Mulungu komanso abale athu. Komanso zimaonesa kuti pali zinthu zina zimene zili zopambana kwambiri kuposa kumpembedza Mulungu tsiku loyamba la Sabata. Komanso zimaonesa kuti ifeyo sitidziwa chimene Mulungu anatibweresera pa dziko lapansi. Chifukwa chimene Mulungu anatibweresera pa dziko lapansi kuti masiku onse a moyo wathu tikamuope Mulungu ndi kusunga malamulo ake, osati tikaope dziko lapansi kusunga malamulo a dziko lapansi ayi. Chisankho ndi chanu kumasonkhana tsiku lililonse loyamba la Sabata nkupita kumwamba, kapena kuleka kusonkhana tsiku lililonse loyamba la Sabata nkupita ku Gehena. Mulungu wodziwa kudalitsa atidalitse zonse. Amen. Tithokoze mbali wathu Solomon Moyo makamaka potilimbikitsa kufunikira kosachoka kapena kosaleka kusonkhana. Ili ndi vuto lalikulu limene Akhristu ambiri timakumana nalo, komanso ndi vuto lalikulu limene makamaka amene tinabatizika kumene amakumana nalo amaona ngati akubatizika athana nazo basi. Tizindikire kuti palinso lamulo limene tsiku loyamba la Sabata ife ngati Akhristu ife ngati anthu timayenera tikumane. Komanso si tsiku loyamba la Sabata lokha, pali magomena amene amakhalanso ndi mapemphero lachitatu loweruka. Ndi tsiku lofunikira kwa Akhristu tsiku limene akakhale Akhristu pazake, chifukwa ndi tsiku limene anthu Akhristu lophirizana limene timakangalira pangalamulo limene tonse takuvomerezana nalo. So ndi yofunikira kwa ife ngati Akhristu kuti pamene tabwezana tsiku loweruka kumana kuti tipembedze Mulungu, tiye timpembedze Mulungu mu usiku komanso mulionani. Tithokoze m'bale wathu chifukwa cha uthenga wabwino. Pa tsiku lililonse monga pamene tanena kuti tiziyamba choncho ndithu nyimbo ulaliki kenako kumaliza kena kumapano maclasses athu teyi azikhala achoncho ndithu limene zizikhalira zinthu zonse. Tikuyankhireni nsoni tiyamike Mulungu makamaka kunena kuti tonse tationa chofunikira kuti tsiku lalero tatofika pamalo pano zakutero kukhala pano kukhala limodzi kuphunzira mawu a Mulungu. Dongosolo lathu limene talikonzera lonena kuti monga masiku 5 pamenewa
monga maina nena ndiziyamba ndi biology era kwa class zake tikhala ndi class 5 middle 5 imene timagekanga umasiku amenewo munthu oyamba tiphunzira za Old and New Testament survey kungolidziwa Baibulo generally ukalimbira Baibulo lako titakuona kuti Baibulo lako lili chonchi ndawi zina timaona tunanga tenditse kuti buku la Roma umeona kuti katsegula buku ubadole buku ya ndipo maliburu na likulu kuna kapeza Roma uja ndio 10 minutes ndio mazoea ya mama maliburu chimoni sabe sili baidziwa Baibulo sitinalichotse umu kuliga umu nimapele kero umu kuzora kwatula buku la Agalatia ni bakana jagale jetsopano dibali bali ama kuya after buku ile so idea ni kitu kile saba kama amelora kanena nimeje kuzile zimerezo kwa sababu hizi kuzila sabe kuzila soza preacher his way zino sina fenomeno dziwa ngani mungu kaimilia mtukolo wako zimero jida ni zimero soero hizi kuzile fenomeno jida zimero soero makosi mene hii ni kusisenti nero lero ndio tsikolo sindikala mundu kusisenti nero ya Old and New Testament sabe kupaliza the preacher his way kufika manzurowa ndikendo kuzita ndine dzina ine ndipinjero kukondo tola kulambiri nola napo kunomunena sinaona leko amene amayankhulayo ndimala tusawo moyo aulinga anamanika malonjeze ndi madalitso pana of course ndikawapuzitsana ndi zinthu sana iwe silingatete andipa my introduction I think zikutatikedwa apa yeah so tikapuzira sabe lero mawa tikuzira cheche mawa tikuzira cheche mpingo antambiri ndimo kuzira kumangulira sikimo kuzira bwino fake tesi na tumalowa mpingo kumasiri majidurunga kapena ndi mpingo moyo kumasiti khalashua uli kuti mpingo uti ngona tesi na tumama kasoma kusabira kuti mpingo uti kukhalaona so ndi kuzira mpingo mawa kuti mpingo njani tsiku la mawa likhala kuzira za mpingo lachitatu kuti zakhala kuzira pacheza president ubatizo yeah I think zakhala kuzira ubatizo kuti ubatizo ndi chani so tizakhala kuzira ubatizo tolinga cha ubatizo endelera now tikadzawa pa kosi ngati ya ubatizo tizakhala so ndi practicals amene almost alesa adzapanga ubatizo so tidzabatiza ndio inosi ndizake mpaka nani sasa dziwe nditu kuti timenero chita chani timenero yakula chani ndijani kumene sitine yakula kuti ngabwerera kwatu akristali sakakhale ndi kuchekera kuti akuzoka batiza so munthu ndazinalira nyama nakabatiza kuma kuzungulira kukhanga kutunga batiza thafu so ndimalawu ndilosirene kuti ndizine ena ndimathawe kuti sikudziwe kuti ngechita chani ndikakula chani ndikapanga chani so ndizofunikira kuti khale kuzira za ubatizo tikachoka za ubatizo ndikuzira za 5 acts of worship magawo asanu kupembedza ulaliki pemphero ngonero chani so pamene ponso pa 5 acts of worship tizakaso ndi nthawi ena ripoti alesa adzenodziwa kupanga mkate adzenodziwa kupanga pachopereka kutunga ya prezidi ukatani komanso chimodzimodzi pa ngonero ya mkate ya ngonero kuti alesa adzapanga chopereka so pamene ndikupitsa kuti chadisweki dzakandiko kuthandizira nesopa ulaliki imene adzapange munthu wina kuti ukayima kutsogolo kwake ndi zinthu zimene ukayankhula ndi zinthu zimene mwinaso ukatoyankhula kutsogolo kwake so tidzakuzira 5 acts of worship in details imene tingachitire tena kuti tidzamaliza flight I think tidzayenda kupanga za chifukwa chake ndimapemphera Sunday dziko lapansi amapemphera masiku osiyanasiyana koma ndimapemphera so it's very important again when I'm using music. And after the number is going to my to come in back in Japan and so you for a son. If I can see to forget something like so more than that because of Joe Biden. So it was in our meeting had to be but me 3 minutes 5 practicals didn't have some guy is and mpaka na kufika mori mwina rose lero nisipate kama bila mwili tekakala kimotaka so it's very possible kwa wiki mbele hii nisimene sisi mawangu unakula mtani maina titiziwana za kwa serious kwenye wao alright gani bari mezina ndio mwizo ya kula ndio wina
akuzoipitsa kwa nyimbo imodzi vesi imodzi ulidziwera vesi imodzi tikatero wina atseka ndi pemphero alona kuti atseka pemphero ndani Tabino, leo namba ya nyimbo 568. Moze wa Yesu musaje kaladai kaladai roziranji amaidana amaidana roze Gomelani abale muze kwa Yesu musaje kaladai kaladai roziranji amailana Amen.